Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he Hau ʻo e ʻOtu Tonga, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu ki he kau houʻeiki mo haʻa tauhi fonua. Tapu eni ki he kau taki lotu hono kotoa kae ʻumaʻā e Haʻa Fakaʻolunga ʻo Tonga. ʻOatu eni ha fakatapu mavahe ki ha haʻa pē ʻoku faʻa totonu ke fai hono fakatapua, kae kole ke u fakamalumalu atu pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ʻo e lotu pea mo e fonua. ʻA ia ʻoku faʻa aofaki atu pea mei he platform ako folofola pe ko e ako lēsoni ʻa e Siasi ʻAhofitu. Teuteu atu ki he Hāʻele ʻAnga Ua ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOatu eni ha fakatapu ki he faifekau, Faifekau ʻEtuini Moʻunga, kau fakataha ʻi he efiafi ni. Kae ʻatā moʻoku faingamālie ko eni, ke u hanga ai ʻo kamata ʻaki kitautolu ha talitali loto māfana. Fakaafeʻi pē ke kuikui kae tuku pē ke u hanga ʻo taki muʻa kitautolu ha lotu ʻi he efiafi ni, kole ʻa e tataki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau lotu atu ʻEiki, tataki pē kae tuku pē ke mau molomolomuivaʻe pē ʻi he lēsoni pea mo e fakakaukau ʻo e uike ko eni. Kole kotoa e ngaahi meʻa ni, huafa ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e veesi lauloto ko eni ki he uike ni, Fakahā vahe 21 pea mo hono veesi 4. Pea ʻe holoholoʻi ʻe he ʻOtua ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. Pea ʻe ʻikai ke ʻi ai ha mate pe ha ongosia, pe ha tangi, pea ʻe ʻikai ke ʻi ai ha mamahi, he kuo mole atu ʻa e ngaahi meʻa muʻa. Kaveinga pea mo e fakalūkufua, kaveinga fakalūkufua lēsoni uike ni, ko e palopalema ʻo e kovi. Ko e palopalema ʻo e kovi. ʻE faifekau, te u tuku atu e faingamālie ko eni kiate koe, ke ke laveʻi mai ai e fakakaukau e konga ko eni, ʻi he kamata lēsoni, pea mo e fehuʻi ki he palopalema ko ia ʻo e kovi, hangē ko ia ko ē naʻa tau ʻosi laveʻi mai ai, ʻe talanoa mai ange ʻi he problem of evil pe ko ʻene palopalema ʻoku tau tofuhia ai faʻahinga e tangata. Ka te u toki hoko atu, mālō. Mālō ʻaupito faifekau. Ko e palopalema ko ē ʻo e kovi, pe ko e evil. ʻOku ʻikai ko e kovi pē ia ʻiate ia pē. Ko e palopalema ʻi hono fakafelāveʻi ʻo e kovi, pe ko e evil, ʻa ia ʻoku hoko ko ē ʻi māmani, pea mo ha ʻOtua ʻoku mālohi, lelei, mo tokaimaʻananga. Hangē ko ē naʻa ke lave ki ai he foʻi absolute ko ia. Lelei maʻu pē, ʻiloʻi e meʻa kotoa pē, pea ʻoku ne maʻu ʻe ia e mālohi kotoa pē. Pea kapau leva ko e ʻOtua ia ko ē ʻoku tau talanoa ko ē ki ai, pe ko e ʻOtua ia ko ē ʻoku pule ko aoniu ko ē ki he māmani ko eni, ʻoku anga fēfē leva ʻa ʻene fakaʻatā ke ʻi ai ʻa e kovi? Pea ko ʻetau talanoa ko eni ki he kovi ko eni ʻoku tau talanoa ai ki he langa, mamahi, faingataʻaʻia, pea aʻu ai pē ki he mate. He ko e fehuʻi pe ʻe anga fēfē ʻa ʻene tuku ke hoko ʻa e kovi ʻo lahi ʻaupito ki he māmani, kapau ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne maʻu e mālohi, ʻa e mālohi ko ē ke taʻofi maʻu, ke ne hanga ʻo taʻofi e kovi. ʻOku ne maʻu ʻa e ʻofa haohaoa, ke ʻoua ʻe fai ha kovi. Pea toe tokaimaʻananga, ke ne tomuʻa ʻiloʻi e meʻa ʻe hoko ai e kovi, pea ne taʻofi kei taimi, ke ʻoua naʻa hoko. ʻA ia leva ʻoku ʻomai ko ē fakakaukau ko eni faifekau, ko e kovi ia ʻa ʻene mahino ko e kovi ia. Ka ko hotau palopalema, ʻa e taimi ko ē ʻoku tau feinga ke fakafelāveʻi ai ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e māmani he ʻaho ni, pea mo e ʻOtua ko ē ʻoku tau feinga ke malangaʻi ki māmani. ʻE anga fēfē ʻa hono tali ʻe he kakai ko e ʻOtua lelei ko ē ʻoku tau talanoaʻi atu, is in control over the kind of world that we are living in today. Pea ko e tafokiʻanga ia ʻo e tokolahi mei he ʻOtua, koeʻuhi ko e palopalema ko ē ʻo e kovi. Pe ʻe anga fēfē ke hoko mai ʻo fuʻu lahi ʻaupito hangē ko ia ʻi he taimi ni. Kae lolotonga ko ia, ko e ʻOtua ʻoku tau pehē ko ē ʻoku ne fakalele mo tokangaʻi e foʻi māmani ko e ʻOtua lelei. Pea ko e tangi leva ia ʻa e kakai ʻi he ʻaho ni, kau Kalisitiane, nau toe fakaongo mai pē ʻa e tangi ʻa kinautolu ʻi he folofola he hala fononga. How long? Eh? How long are you waiting for? If you can change the situation, how long? Ko e fehuʻi ia mahalo e taimi ko ē ʻoku ou tofanga ai ko ē he mamahi, faingataʻaʻia pea mo e langa. Longing ki ha foʻi taimi te u maʻu ai e nonga mo e fiemālie. Kae lololotonga pē ko e fononga ia, lahilahi ange pē mamahi, masiva, faingataʻaʻia. Ka ʻoku ou lotu ki he ʻOtua ʻoku tala mai ko e ʻOtua lelei, te ne lava ke liliu e situation. Ka ko e ʻuhinga ko e tuʻunga ko ē ʻoku ou aʻusia he fonongaʻanga, ʻe malava ke u tangi ai peau pehē, ʻOtua, kapau ʻoku ke malava ke liliu e tuʻunga, ko e hā hono lōloa hoʻo longo? Ko e fehuʻi ʻa e tokolahi ʻoku nau pehē, where are you? ʻOku ke ʻafioʻi mai e meʻa ʻoku hoko pe ʻikai? Do you care about what is going on? He kuo hangē ko ē ʻoku fakalongo pē ʻOtua faifekau, ē? Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi fehuʻi ko ia. Hanga ʻe he lēsoni ʻo kiʻi laveʻi mai ko e senituli 17, ʻoku ʻi ai e filōsefa ʻiloa ko Epicurus. Hanga ai, ʻai ko ʻene kiʻi foʻi mōtolo eni ko ē, ʻa ʻene laveʻi ko ē ʻOtua ʻo ne pehē, if God is willing to prevent evil, but he cannot. Ē, kapau ʻoku loto e ʻOtua ke ne hanga taʻofi e kovi, ka ʻoku ʻikai ke ne malava ia ke taʻofi, then he is impotent. ʻUhinga taʻemalava. If God can prevent evil but not willing, then he is malevolent. Anga kovi. ʻA ia ko hono ʻuhinga kapau ʻoku ne malava ke taʻofi e kovi mo e faingataʻa, ka ʻoku ʻikai ke loto ia ke taʻofi, then he is not a good God. Then he is a anga kovi God, hūfanga he fakatapu. Pea ne toki pehē leva ʻe Epicurus, if God is both able and willing to prevent evil, then why there is evil and a lot of it? Ko e ngaahi fehuʻi eni ʻoku tau fekuki mo ia. He ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku taʻemahino lahi felāveʻi pea mo e ʻOtua. ʻOku fuʻu mātuʻaki fiemaʻu ia ke tau mahinoʻi, kae malava ke tau toe fakahoʻata atu ha foʻi ʻīmisi ʻo e ʻOtua ʻoku toe sai ange ʻi he foʻi ʻīmisi pe ko e foʻi ʻata ko ia ʻoku lolotonga ʻi he ʻatamai e kakai tokolahi ʻi māmani he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e kakai tokolahi ia he ʻaho ni faifekau, ko hono leaʻaki ko ē ʻOtua, hangē ko ē ʻoku nau kiʻi push back a little bit. Nau kiʻi holomui kinautolu, kiʻi hold back kinautolu ia mo e foʻi ongo ʻo e ilifia, pe ko e manavahē. Nau ongoʻi ʻe nautolu fiemaʻu ke tonu pē foʻi laka kotoa pē. Telia, naʻa ʻi ai ha kiʻi fehālaaki, ka tautea kinautolu he ʻOtua. He ko e ʻOtua ia kiate kinautolu hangē ia ko e ha monster ʻoku ʻiteʻita maʻu pē. Pea ko hota fatongia ia ke fakapapauʻi ʻoku ʻikai ʻita. Kae ʻomai hata tāpuaki. Pea ʻoua naʻa tuku mai ha fakamalaʻia pe tautea kiate kitautolu. ʻA ia ʻoku ʻi ai e fiemaʻu ia ke tau ʻiloʻi ʻa e ʻOtua. Tau hanga ʻiloʻi ko e ʻOtua ko ʻofa. Hangē ko ia kuo tau ako mai ko eni he ngaahi uike ʻe ono kuo hili. Pea ʻoku ʻikai ʻi ai ʻa e ʻata ia ʻo e feliuliuaki. Hangē ko ʻetau pehē ko e tohi ko ia ʻa ʻUluaki Sione vahe 4 pea mo e veesi 8. Ko ia ko ē ʻoku ʻikai ʻofa, ʻoku ʻikai te ne ʻiloʻi e ʻOtua he ko e ʻOtua ko ʻofa. Ko e foʻi fakamatala ko ia, ko eni pē e foʻi tuʻunga ʻe taha he folofola ʻoku ne tala mai directly who God really is. Pea ke fakatokangaʻi ʻoku ʻikai ke pehē mai ia God is loving. ʻA ia ko e foʻi mahino eni ia faifekau, fiemaʻu ia ke mahinoʻi ʻe he Kalisitiane kotoa pē. Feinga mai e tokotaha faʻu lēsoni ko eni, John Beckham, ke tau hanga ʻo ʻiloʻi e foʻi moʻoni ko ia. Ko e ʻOtua, ko ʻofa, manavaʻofa, angalelei, pea ʻoku taʻeliliu he lēsoni ko ē uike kuo ʻosi, he cannot be anything other than himself. He ʻoku lave ki ai e tohi ko ē ʻa 2 Tīmote vahe 2 pea mo e veesi 13 ʻoku pehē, ʻo aʻu pē ki he taimi ko ē ʻoku tau taʻefaitotonu ai. When we are unfaithful, he remains faithful, for he cannot deny himself. He ʻikai te ne malava ia ke fakaʻikaiʻi ia. He cannot be anything. Ko ʻetau pehē ko ē ko e ʻOtua ko ʻofa. Pea ʻoku fiemaʻu leva ke tau ʻiloʻi e foʻi moʻoni ko ia. Ko e principle of non-contradiction. Hangē ko ʻeku lave ko ē ki ai ʻa ʻUluaki Sione vahe ʻuluaki pea mo e veesi 5, ko eni e fakamoʻoni, kuo mau malanga ki ai kiate kimoutolu, ko e ʻOtua, ko e maama ia, pea ʻoku ʻikai ʻi ai ha fakapoʻuli siʻi ʻiate ia. So God cannot be light and darkness at the same time. Ko e ngaahi foʻi moʻoni eni ʻoku fiemaʻu ke tau ʻilo ʻe tautolu felāveʻi mo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻata feliuliuaki he ko e ʻOtua lelei, pea ʻoku lelei maʻu pē ia maʻa kitautolu, maʻu ai pē. With that being said, fiemaʻu leva ia ke tau mātuʻaki mahinoʻi pe ko e hā leva ʻa e ʻuhinga ʻoku hoko mai ai ʻa e kovi. Pea mo e ʻuhinga ʻoku ngali hangē ai ʻoku ʻikai malava ʻe he ʻOtua ke taʻofi pe fakangata ʻa e kovi. Ka te tau toki lave ki ai he konga kimui e lēsoni, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke mahino atu, ko e konga eni pea mo e tuʻunga ko ē ʻo e palopalema ko ē ʻo e kovi. ʻA ia leva ko e konga ko eni ʻoku ou tuku atu ke ke kiʻi lave mai koe ki ai. ʻOku anga fēfē ʻa e fua tautau ʻe he ʻEiki ʻa e palopalema ʻo e kovi? Lau mai Mātiu vahe 27 mo e veesi 46, pea ke toki talanoa ki ai, Faifekau, mālō. Mālō ʻaupito e Faifekau, pea ʻoku ou tui ʻoku māʻopoʻopo pea mahino e fakakaukau ko eni e palopalema ʻo e kovi. Ko e fehuʻi foki ia ʻo e konga ko eni e lēsoni, how long, O Lord? ʻA ia ko e fehuʻi, pe ko e hā nai hono fuoloa, pe ko e hā nai ha meʻa te mau fai, kapau ʻoku ʻikai ke mau ʻilo e fuoloa, ko e hā leva e meʻa te mau fai, lolotonga atu ko eni ʻa e fononga ko eni ʻi he maama ko eni, pea mo e tofanga ʻi he mamahi, pea mo e kovi ko ia ko eni ʻi he māmani ko eni. Pea ʻoku ne hanga leva mai e fakakaukau ko eni ko ē ʻi he tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 27 veesi 46, ko e folofola eni ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he funga kolosi. Pea hokosia hono hiva ʻo e feituʻulaʻā, pea tangi leʻo lahi ʻa Sīsū ʻo pehē, ʻIlai, ʻIlai, lama sapakatani? Ko hono ʻuhinga, ko hoku ʻOtua, ko hoku ʻOtua, ko e hā kuo ke liʻaki ai au? ʻI he hisitōlia ko ia ʻo e Tohi Tapu, pe ko e hisitōlia ko ia ʻo e maama ko eni ʻoku tau fononga ai, ko eni pē taha ʻa e fuofua taimi ke motuhi ai pe motuhi ai ʻa e vā, pe ko e connection between the Son and the Father. Ko eni pē ʻa e fuofua taimi that the Son does not feel the love of the Father anymore. Ko e fuofua taimi eni ʻoku aʻu ai ʻa e foha pe ko e ʻAlo ʻa Sīsū Kalaisi pea mo e Tamai ki ha tuʻunga peheni ʻo e moʻui. Manatuʻi ko e hā e fua tautau, ʻa ia ko e fehuʻi foki ko e fua tautau ʻe he ʻEiki ʻa e palopalema ʻo e kovi. Feinga leva ki hono fakahoa ko eni ki he how long te tau tatali ai, ʻOku ne ʻomai leva e fakakaukau ko eni ko ē ʻi he tuʻunga kuo hanga he kovi, pea mo e angahala, pea mo e he faʻahinga e tangata ʻo ʻave ki ai ʻa māmani. Ko eni pē fuofua taimi ke motuhia ai e connection ko eni. The problem, ʻoku tuʻunga ko eni ko ē he palopalema ʻi he funga kolosi, is no longer you and death, pe ko you and Satan, or you and the Father. Palopalema leva eni he taimi ni ia is the Son and the Father. Why? Because the Son takes the, ʻa e meʻa naʻe tonu ke fou ai ʻa e faʻahinga e tangata. Pea ko e mamahi mo e tuʻunga ko eni ko ē naʻe aʻu ko ē ki ai ʻa Sīsū ʻi he taimi ko eni. Manatuʻi ko ʻene tangi pea mo ʻene hanu ko eni. Manatuʻi ko e, naʻa tau, ko e lave foki e folofola. Ko e, how long shall I wait? Ko e lave foki ʻa e folofola ʻi he taimi ko eni ko ē ʻoku tau fai angahala ai, tala mai, ko e nunuʻa ʻo e angahala, ko e mate, pea ʻoku ʻikai ko ha mate pē, ka ko e mate taʻengata. ʻA ia ʻoku ne ʻomai ai e fakakaukau ko eni ko ē, ʻo e tangi ko eni ʻa Kalaisi, kapau naʻe mahino kia Kalaisi, ko e mate ko eni pea toe tuʻu mai pē ia ʻi he ʻaho ʻe tolu. Why would he cry like that? Ko e hā e ʻuhinga ka toe tangi ai, ʻIlai, ʻIlai, lama sapakatani? Ko e hā kuo ke liʻaki ai au? ʻOku ne ongoʻi, ʻa ia in Jesus, ʻi heʻene loto mo ʻene fakakaukau, this is it. Ko eni, ko e ngata eni ʻa e tuʻunga ko ia kuo aʻu eni ki he taupotu taha ko ia ʻo e kovi, ʻo e palopalema ʻo e kovi. ʻIkai ke ngata pē motuhia ko eni, ka kuo ongoʻi ʻe Sīsū Kalaisi eni. Ko e mate, ko e ʻosi eni, ko e mate ko eni, ko e mate taʻengata. ʻA ia ko ʻene, ʻi heʻene ʻomai e fakakaukau ko eni ko ē, ko e hā kuo ke liʻaki ai au? Pea tala mai heni ʻalu hifo ko ia e veesi ki he veesi 50, pea ne toe hanga ai ʻo tala mai heni e veesi 50, ʻi he veesi ko eni, pea kuo hili ʻa e toe tangi leʻo lahi ʻa Sīsū, naʻa ne tuku hake hono laumālie. How long, O Lord? Talaange leva ʻe Kalaisi ʻi heni ʻi he fakakaukau ko eni. But if that is the only thing that could be done to save humanity. Pea kapau ko e founga pē eni ke u mate ke hanga ai ʻo liʻaki ai au, ke ta māvae ai e Foha, pea mo e Tamai. Tala mai, ʻi he New International Version ʻoku pehē, he gave up his spirit. Ka naʻa ne foaki pē ʻene laumālie. That's the faith of the Son. Ko e faith of the Son ia. How long, O Lord? Mai e fakatātā ko eni ko e faith. Aʻu pē ki he tuʻunga kuo aʻu ki he ngataʻanga ko ia ʻo e fakakaukau ʻo e moʻui. Aʻu ki he tuʻunga ʻo e mate taʻengata. That is the faith that he needed for us, humanity. Kiate kitautolu. Ko eni, kapau pē ko e founga ia ʻe moʻui ai e kāingalotu Siasi ʻAhofitu. Kapau pē ko e founga eni ʻe moʻui ai e kāingalotu pea mo e kakai e māmani ko eni. I lay up my spirit. I gave up my spirit. ʻOku ou tuku atu hoku laumālie. That's the faith that God, it's not a matter of, ʻi he fakakaukau ko eni ko ē ʻe pehē, ʻoku ʻilo pē ʻe Kalaisi ʻe mate, ʻe pekia pea toe tuʻu mai ʻaho tolu. It's a matter of having faith in the Father, that the Father will remain faithful no matter what. ʻA ia ʻoku ne ʻohake pē. But if that is it, kapau pē ko e founga pē eni, I gave up my spirit. I surrender my all. This is it. ʻA ia kiate kitautolu, tau tofanga ko eni mo e faingataʻa. This is the only thing. The faith of the Son in the Father, he wants us to have that faith, even to the point of death. Mahalo ko ia pē e faifekau ʻi he konga ko eni ʻo e lēsoni. Ko e konga hono hoko eni ko ē ʻo e lēsoni, ʻoku ne ʻomai ai e fakakaukau ko eni ko ē, there are many things we do not know. Mahalo ko e fehuʻi lahi taha, mahalo ko e lahi eni ia e taimi ʻoku holomui ai e Kalisitiane ia pea mei he Kalisitiane. Mostly, ko e ʻikai ke ngata pē ʻi heʻenau, some people ʻoku nau vilitaki ke nau fekumi ke nau ʻilo. Pea ko e kakai ko eni ko ʻene ʻikai ke nau mahino kiate kinautolu. they left the church. Nau liʻaki leva e siasi, like, mau peheni pē who is. Ka ko e palopalema lahi, and many things we do not, meʻa ko ia ʻoku ʻikai ke tau ʻilo. Sai, ka ko e fehuʻi ko ia e faingamālie ko eni, faifekau, naʻe tali fēfē ʻe Sihova ʻa e ngaahi fehuʻi ko eni ko ē ʻa Siope? Manatuʻi ko e tohi ko ē ʻa Siope pea mo e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa Siope. Naʻe hanga ʻe Sihova ʻo tali fēfē ʻa e fehuʻi ʻa Siope? Pea ko e hā e lēsoni ʻoku tau ako mei ai ko e Kalisitiane muimui ki he ʻEiki? Mālō ʻaupito e faifekau, mālō e fakamatala mahino. Pea ko e lave ko ē ki he konga ko eni ʻi heʻetau talanoa ko ē ki he palopalema ʻo e kovi pe ko e evil pe ko e ngaahi meʻa ko ia ʻoku fehangahangai pea mo e tangata ʻi he kuonga ni, ʻi he ʻaho ni. ʻA e langa, ʻa e mamahi, ʻa e palopalema, ʻo aʻu pē ki he mate. Ko e tohi ko ē ʻa Siope, ko e taha, ko e fuofua tohi eni naʻe tohi ʻi he ngaahi tohi kotoa ko ē Tohi Tapu. Pea ko e tohi pē foki eni ʻe Mōsese. Ka te u kiʻi fie lave e fakakaukau ko eni faifekau ko e ʻuhinga ke ʻilo ko e tohi ko ē ʻa Siope, ko e foʻi feituʻu pē ia ʻe taha, pe ko e tohi ia ʻe taha, ʻoku hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo tatala e puipui ko ē ʻo taimi, ka tau lava ke sio atu ki tuʻa puipui. What is going on? What is really going on between good and evil? ʻOku ʻomai ia ʻi he tohi ko eni ʻa Siope. Tatala he ʻOtua e puipui, ka tau lava ke tau sio atu ki he foʻi meʻa totonu ko ē ʻoku hoko ko ē he fepaki ko ia ʻa e lelei pea mo e kovi. Ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi heni, tā ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko ia ʻi he moʻui ni, ʻoku tau tukuakiʻi ai ko ē ʻOtua. Hanga he tohi ʻa Siope ʻo fakahaaʻi mo huluʻi mai kiate kitautolu ʻoku ʻi ai e fepaki ia ʻoku hoko, ʻikai ke tau sio tautolu ia ki ai. ʻI he vahaʻa ia e ʻOtua pea mo e tēvolo. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku hoko ki he kakai ʻa e ʻOtua, ʻoku nau tukuakiʻi ko e ʻOtua, ka ko e tēvolo ia ʻoku ne hanga ʻo fai. Pea ko ia ʻoku ou pehē te u kiʻi take e kiʻi taimi, ke u hanga kiʻi fakamatalaʻi lelei pē ke tau hanga fakatokangaʻi ʻa e mahuʻinga ko ia, ke tau ʻiloʻi mo mahinoʻi. Tau mahinoʻi e talanoa ko Siope. Ka te u hanga pē kiʻi veteki atu eni, vave pē. Ka naʻe ʻi ai e ʻaho, ko e tohi eni ko ē ʻa Siope vahe ʻuluaki veesi 6 ki he 9. Naʻe ʻi ai e ʻaho naʻe fakataha ai ʻa e ngaahi foha ʻo e ʻOtua, ke fakahā kinautolu ʻi he ʻao ʻo Sihova. Pea naʻe haʻu ai foki ʻa Sētane mo kinautolu. Pea naʻe pehē ʻe Sihova kia Sētane, Ko hoʻo haʻu mei fē? Pea tali ʻe Sētane kia Sihova ʻo pehē, Mei heʻeku fakatakamilo ʻa māmani mo ʻeku feʻaluʻaki fano ʻi ai. Pea naʻe pehē ʻe Sihova kia Sētane, Kuo ke fakatokangaʻi ʻa ʻeku tamaioʻeiki ko Siope, ka ʻoku ʻikai hano tatau ʻi māmani, ko e tangata haohaoa, angatonu, ʻoku manavahē ia ki he ʻOtua, pea afe mei he kovi. Pea naʻe tali ai ʻe Sētane kia Sihova ʻo ne pehē, He kuo manavahē ʻa Siope ki he ʻOtua taʻe ha totongi? Te u kiʻi laveʻi atu pē konga ko eni, ko e ʻuhinga mahalo pē ʻoku fiemaʻu pe ʻikai ka ʻoku ou mahuʻingaʻia. ʻA e ʻaho naʻe fakataha ai e ngaahi foha ʻo Sihova, ke fakahā ʻa kinautolu ʻi he ʻao ʻo Sihova. ʻA ia ko e foʻi tuʻunga e ngaahi meʻa ko ē fiemaʻu ke kiʻi ʻuluaki fakatokangaʻi. Ne ʻi ai e ʻaho ne fakataha ai ʻa e ngaahi foha ʻo Sihova. ʻUluaki ia. Ko e fehuʻi, ko hai e ngaahi foha ʻo Sihova? Pea pehē leva he hoko atu ko ē veesi ʻuluaki, pea naʻe haʻu ai foki ʻa Sētane mo kinautolu. Naʻe ʻi ai ʻa e ʻaho naʻe fakataha ai ʻa e ngaahi foha ʻo e ʻOtua ke fakahā ʻa kinautolu. ʻA ia ko hono ʻuhinga ko eni, tala mai ko eni, ʻa ia ko e feituʻu ʻoku fai ai fakataha, ʻoku ʻikai ko e feituʻu ia naʻe haʻu mei ai ʻa Sētane, ʻoku ʻikai ko e feituʻu ia e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. Ne nau haʻu nautolu mei he ngaahi feituʻu kehekehe ke fakahā kinautolu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Sai, ko e ngaahi foha ʻo e ʻOtua. Kapau te ke toki maʻu ha faingamālie, ʻalu ki he tohi ko ē ʻa Luke vahe 3 pea mo e veesi 23. Kamata hifo pē he tohi ko ē ʻa Luke vahe 3. Ko e genealogy eni ko ē ʻo Kalaisi. Ko hono talanoa eni ko ē ʻo Kalaisi. ʻIkai foki ke tau faʻa manako hono lau. Ka ʻoku tala mai ko Sīsū, ko e foha ʻo Siosefa, ko Siosefa, ko e foha ʻo meʻa, ko e foha ʻo meʻa, pea ʻalu ai, ʻalu ai, ʻo aʻu mai kapau te ke lau kātoa hifo ko e foʻi genealogy eni ʻoku ʻikai ke u manatuʻi pe ko e fiha. Veesi 23, ke lele hifo ai ko hono ngataʻanga ke manatuʻi ko e fehuʻi, ko hai e ngaahi foha e ʻOtua ko eni. Pea ko veesi 23 e tohi ko ē ʻa Luke vahe 3. Pea kuo 30 nai ʻa e taʻu ʻo Sīsū, ʻa ia naʻe ui ko e foha ʻo Siosefa, ʻa ia ko e foha ʻo Hēlai, ko e foha ia ʻo Matati, ko e foha ia ʻo Līvai, ko e foha ia ʻo Melikai, ko e foha ia ʻo Sana, ko e foha ia ʻo Siosefa. Veesi 37. Ko e foha ia ʻo Metuisela, ko e foha ia ʻo ʻĪnoke, ko e foha ia ʻo Sēleti, ko e foha ia ʻo Melilieli, ko e foha ia ʻo Kēnani, ko e foha ia ʻo ʻĪnosi, ko e foha ia ʻo Seti, ko e foha ia ʻo ʻĀtama. ʻAlu hifo pē eni meia Siosefa, ʻalu hifo aʻu hifo kia Noa, ʻalu hifo kia ʻĪnosi, ʻalu hifo kia Seti, ʻalu hifo ko e foha ia ʻo ʻĀtama, pea ko e ngataʻanga pē foki ʻoku tau ʻiloʻi ko e ʻuluaki tangata pea ʻĀtama, pea ko e fakaʻosi ko e veesi, ʻĀtama, ko e foha ia ʻo e ʻOtua. Ē? ʻA ia ko ʻĀtama, kapau naʻe fai ha fakataha ʻi ha feituʻu, ka ʻi ai ha fiemaʻu ki ha fakafofonga ʻo māmani, ko ʻĀtama ʻe ʻalu ko ē ki ai. Ka manatuʻi kuo tō foki ʻa ʻĀtama ia ki he angahala pea mo ʻIvi, ko ʻena tō pē ko ia, ko hono fakalea ʻe taha, kuo na hanga naua subjugate, pe kuo na hanga naua foaki ʻa e foʻi dominion ko ē naʻe ʻoange he ʻOtua he tohi ʻa Sēnesi vahe 1 veesi 26, pea mo e veesi 27. ʻAnge naua kia ʻĀtama, kia Sētane. Ko e meʻa ko ē fai e fakataha ngaahi foha ko ē ʻOtua, kau atu ai ʻa Sētane. ʻIkai ke fehuʻi mai e ʻOtua kia Sētane, why are you here? Ē? Ko e fehuʻi mai ko ē ʻa e ʻOtua ia kia Sētane, from where do you come? Territorial. Pehē atu leva Sētane, mei māmani, he ʻoku ʻalofano takai ai. Claim ʻe Sētane ia, ko hono territory ʻa māmani. Fakatokangaʻi leva e ʻOtua heni. Counter claim leva e ʻOtua ia. Tala atu ko ē ʻe Sētane, ʻalofano koe ʻi māmani, talaange he ʻOtua, ke fakatokangaʻi atu e kiʻi motuʻa ko Siope. Ko e ʻuhinga pē ko e taimi, te u kiʻi fast forward. Pea fai e talanoa ia foki pea talaange ko ē, ʻikai kuo ke takatakai ʻaki ia e ʻā mo hono fale, mo ʻene meʻa kotoa pē, mo ʻene poto kotoa pē, pea kuo ke fakamonūʻia ʻene ngāue hono nima, pea kuo tupulekina ʻene koloa ʻi he fonua, mafao atu ho nima ʻo taaʻi. ʻA ia kotoa pē ʻoku ʻaʻana, pea te ne lauʻikovi koe ki ho fofonga. Fakatokangaʻi, ko hai suggest ia te fakakaukau, ko Sētane. Kuo ne talaange ia ko koe, ko hoʻo meʻa pē ʻoku fai ko e tāpuakiʻi, fakaleleiʻi mo ke hanga fakatupulekina ʻene meʻa kotoa pē. Ka kapau te ke ala atu leva eni ʻo taaʻi ʻa Sētane ʻene meʻa kotoa pē, ʻa Siope te ne tafoki ia meiate koe. Pehē leva Sihova, vakai ʻoku ʻi ho nima e meʻa kotoa pē ʻoku ʻaʻana, kae ʻoua naʻa ke hilifaki ho nima kiate ia. ʻAlu ʻa Sētane mei he ʻao ʻo Sihova. Hoko atu ko ē he veesi 4 e vahe 62. Pea naʻe tali ʻe Sētane, ko e toe foʻi meʻa tatau pē foki eni. ʻAlu leva Sētane, fakaʻauha e meʻa kotoa pē. Aʻu ki he fānau. Tāmateʻi e fānau, fanga monumanu, fanga sipi, kae fakatokangaʻi eni ʻe kau ako folofola. Ko e tangata ko ē naʻe lele mai, lele mai, tala mai lolotonga pē mau fakakaikai e fanga sipi, ʻalu hifo e afi ʻa Sihova. ʻO ne toʻo ʻe ia ia e fanga sipi. Mate kotoa mo e kau tamaioʻeiki, ko au pē naʻe toe. Manatuʻi, ko e tau lau ʻe tautolu e talanoa, ʻo tau ʻilo ʻe tautolu ia e meʻa ʻoku hoko. Puli ia meia Siope. ʻIkai ke ʻilo ʻe Siope ia ʻa e talanoa ko eni ʻa e ʻOtua ia, pea mo Sētane. Pea mo e ʻalu ʻa Sētane ko ē ʻo fakaʻauha ʻene ʻū meʻa kotoa pē. ʻIkai ke siʻi ʻilo ki ai ʻa Siope ia. Monūʻia kitautolu, kuo tau ʻilo ia ʻe tautolu e talanoa. Hangē ko ena naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e feituʻu eni ʻoku hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo tatala e puipui kia kitautolu faʻahinga ʻo e tangata, ke tau sio atu what is really going on behind the scene between the war between good and evil. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku hoko ki he kakai ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai haʻu ia mei he ʻOtua, ko e tēvolo ia ʻoku hoko mai mei ai, pea fiemaʻu ke ta hanga ʻo ʻiloʻi. Toe hoko mai foki, ʻoku ʻikai foki ke angahala ʻa Siope. Toe hoko mai e toe foʻi meʻa tatau pē, toe fai e fakataha, pea hanga leva ai ʻe Siope, ʻe Sētane ʻo talaange kia Siope, kia Sīsū, kia e ʻOtua. ʻAlu atu foki ia ʻoku ʻikai ke talaange, ʻoku ʻikai ke tafoki ko ē ʻa Siope, pea toe haʻu ko ē he fakataha hoko he vahe 2, talaange leva ia, kili, kili maʻa e kili. Ē? Ko e lea ia ko ē ʻa Sētane kia Sihova. Ko e kili maʻa e kili, ʻio, ʻe malava ke foaki ʻe he tangata ʻene meʻa kotoa pē maʻa ʻene moʻui. Kae mafao atu eni ho nima ʻo ala ki hono hui mo hono kakano, pea te ne lauʻikovi koe. ʻOsi toʻo foki ia ʻe Siope, ʻe Sētane. Koloa kotoa, aʻu eni ki he fānau. Mo ʻene fakakaukau ko ʻene toʻo kotoa pē ko ia ʻe tafoki ʻa Siope. ʻIkai ko ē ke tafoki ʻa Siope, toe haʻu eni ia talaange ki he ʻOtua, kili ki he kili. ʻE malava he tangata ia, ke ne hanga ʻe ia ia foaki ʻene koloa kotoa pē maʻa ʻene moʻui. Ka kapau te ke alasi hono hui mo hono kakano, ʻe kape atu ʻa Siope kiate koe. Pea naʻe pehē ʻe Sihova kia Sētane, vakai, ʻoku ʻi ho nima ia, ka ko ʻene moʻui pē ʻe tapu. ʻAlu leva Sētane, ne siʻi hanga taaʻi ʻaki e pala ʻa Siope. Pea mei he ʻulu, aʻu ki hono louhiʻi vaʻe. Pea tau ʻiloʻi e talanoa. Siʻi fakaʻofaʻia Mrs Siope ʻia Siope. Pea ne talaange ʻe ia kia Siope, ʻoku ke kei kuku hoʻo angatonu, lea kovi ki he ʻOtua ka ke mate. Fakatokangaʻi ange ʻa e teolosia ko ē ʻa Siope, teolosia ko ē ʻa Sētane, teolosia ko ē ʻa e mali ʻo Siope. Fakakaukau ko ē ʻa e mali ʻo Siope, ka ke ka lea kovi kia Sihova, ka fai mo tāmateʻi koe ʻe Sihova. He ʻoku ke fakaʻofa ange koe he tuʻunga ko ē ʻoku ke ʻi ai he taimi ni hoʻo moʻui. Laka ange mate ʻi he taimi ni. Ko e sio ē ko ē ʻa e mali ko ē ʻo. Pea ko ʻene viu ko ē ki he ʻOtua, kapau ʻe lea kovi ʻa Siope ki he ʻOtua, ka fai mo hanga he ʻOtua ʻo tāmateʻi. Pea fakatokangaʻi e lea ko ē ʻa Siope ʻi he veesi hono 9. Ko hoʻo lea ʻoku hangē ko e lea ʻa ha taha ʻi he kau fefine vale. Pea ne pehē leva, te tau maʻu pē koā ʻa e lelei mei he nima ʻo e ʻOtua, pea ʻikai ke tau maʻu mo e kovi? Fakatokangaʻi ange foʻi fakakaukau ko eni. Te tau maʻu pē lelei mei he ʻOtua taʻe te tau maʻu e kovi, fakakaukau pē ʻa Siope ia. Ko e lelei, ko e kovi kotoa ko eni, ko e haʻu kotoa pē pea mei he ʻOtua. Naʻa ne lea ʻaki ko ē he vahe ʻuluaki, ko Sihova naʻa ne foaki, ko ia pē ʻoku ne toe toʻo. Fakatokangaʻi ange eni pea ʻoku ou fakaʻamu ke ngoto fuʻu hifo ko hota ʻatamai. Fakakaukau ʻa Siope ia, ko e ʻOtua pē eni ʻoku haʻu mei ai e kovi kotoa ko eni. Lau ʻe tautolu e talanoa ʻo ʻiloʻi, ko e tēvolo ia ʻoku ne toe toʻo. ʻI he lea, ʻi he maʻuhala ko ia ʻa Sētane. Ne toki lea, ko e feinga mai foki e fehuʻi ko eni. Ke tau aʻu ki he tali ʻa Sihova kia Siope. Pea ʻoku kiʻi lōloa ʻeku fakamatala ka ko e ʻuhinga ko ʻeku ʻiloʻi e mahuʻinga ko ē ʻo e fakakaukau ko eni. Ke tōkaki kia kitautolu kau Kalisitiane. He ko e fehuʻi eni ʻoku tau fehangahangai mo ia ʻi he ʻaho kotoa pē. Pea ka mahino e fakakaukau ko eni, ʻe ʻi ai e foʻi hoʻata kehe ʻo Sihova ʻi heʻeta fakakaukau. Lea Siope ia. Naʻa ku haʻu telefua mei he manava ʻeku faʻē, te u toe foki telefua pē. Ko Sihova naʻa ne foaki, ko ia pē ʻoku ne toe toʻo. ʻI he fakakaukau ko ē ʻa Siope. Lea kovi ki he ʻOtua ka ke mate he ʻoku laka ange ia he faʻahinga mamahi ʻoku ke feʻao mo ia. Talaange ʻe Siope, tatau hoʻo lea mo e lea ha fefine vale. Ke pehē te tau maʻu pē lelei ʻataʻatā pē meia Sihova taʻe te tau maʻu mo e kovi. Ko e fakakaukau ia ʻa Siope. Ko e toʻo kotoa ko eni, ko e taha pē ia he ngaahi tesi Hangē pē ko ʻetau faʻa fakakaukau. Ko e tesiʻi pē kitautolu pe te tau kei tuʻu maʻu pe ʻikai. Fēfē leva kapau te ke tō ʻi hono tesiʻi koe? Ko hai te ke tukuakiʻi? Ko e tuʻunga ia ko e fakakaukau ko eni. Maʻuhala Siope ia. ʻOsi pē ko e vahe ʻuluaki mo e vahe ua, kamata pē he vahe tolu. Hoko mai hono ngaahi kaungāmeʻa ʻe toko tolu pea nau toki tālanga. Ko ʻenau tālanga, ko e talaange, ko e faʻahinga mamahi ia ko ena Siope, ʻoku ʻikai ke ʻalu ia ki he kakai fai lelei. Ko e tautea pē ia ʻa e ʻOtua ki he kakai fai kovi. ʻOku ʻi ai pē hoʻo angahala ia ʻau. Fiemaʻu ke ke vete. Ē? Ko ʻetau view ia ko ē ʻatautolu. Siʻi longo ai pē ʻa Sihova mei he vahe tolu, ʻalu pē mei ai ʻo toki aʻu ki he vahe 38. Toki folofola pē ʻa Sihova he vahe 38. Vahe fiha? 34. ʻA e longo ʻa Sihova, ka nau tukuakiʻi pē ʻa Sihova heʻenau tālanga. Toki hoko mai pē ʻa Sihova vahe 38 veesi ʻuluaki ki he 12, pehē mai ʻa Sihova kia, kapau te mou toki fakatokangaʻi ʻa e lau ko ē ʻa e veesi. Pehē ai ʻe Sihova, Siope, fakamaʻu hono ʻoto angavala ke maʻu, pea ke teuteu ke ke tali mai hangē ha tangata, he te u fehuʻi atu, pea ke tali mai. Ko hai eni ʻoku ke fanongo ki ai, kau akonaki ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻilo ia kinautolu, ha poto? ʻE anga fēfē ʻenau lea ʻo akonaki, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha poto ia kinautolu? Ko e lea eni ko ē ʻa Sihova ko ē kia Siope. Ko e lea ʻe taʻeʻilo. Anga fēfē ke ke fanongo kia kinautolu ʻoku ʻikai ʻi ai ha ʻilo ia kinautolu? ʻEnau tukuakiʻi au, ʻa ia kapau te u hanga fakahoʻata he mahino ko ē ʻaʻaku. ʻEnau tukuakiʻi ko au kuo fai e meʻa ko eni kiate koe, ko e ʻuhinga kuo ke faingataʻaʻia pehē ai. Pea ʻe anga fēfē hoʻo fanongo ki ai, ki he akonaki ʻe taʻeʻilo? Pea toki aʻu hifo leva ki he veesi 4, pea pehē leva ʻe Sihova, ʻene tali ko ē kia Siope, ʻene lea ko ē kia Siope, Siope, where were you? Naʻa ke ʻi fē ia he taimi naʻa ku hanga ai ʻo fuofua ko ia e māmani ko eni? Longo pē ʻa Sihova ko ʻene ʻuluaki lea pē eni kuo ne hanga ia ʻo toe takiekina Siope ke fakatupu. Naʻa ke ʻi fē ia he taimi naʻa ku tautau ai e māmani he ʻatā loa taʻe ʻi ai ha meʻi filo ke ne pukepuke? Naʻa ke ʻi fē? ʻA ia ko e fakamatala ʻa e ʻOtua, Siope, ʻa e ʻikai ke lahi feʻunga hoʻo ʻilo. Naʻe ʻikai te ke ʻi ai ke ke hanga, ʻoku ou fakaʻamu Siope, ke ke fakatokangaʻi au, that I am a creator. Ha meʻa ʻoku ne fakafoki ʻa Siope, ko ʻene haʻu pē eni ke tali ko ē ʻa Siope, ʻave ʻe ia ke talanoa ko e fakatupu. How come? Ko e feinga ʻa Siope, ʻa Sihova ke ne talaange kia Siope, Siope, I am a creator, not a destroyer. Hangē ko ia ʻoku mou fakakaukau ki ai. ʻOku ʻi ai ʻa e principle he ako folofola, ʻoku ui ko e first mention principle. Ko hono ʻuhinga, ko e fuofua hingoa pē ko ē ʻoku ui ʻaki koe, that's who you are. Tohi ʻa Sione, tohi ko ē ʻa Sēnesi vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki. In the beginning, God created the heaven and the earth. Fiemaʻu ke tau ʻiloʻi that God is a creator, not a destroyer. Hangē ko ia, ko e lave ko eni ʻa e kau tangata ko eni. ʻA e meʻa ko ē ʻa Sētane, taimi lahi, tau fakaʻulungaangaʻi e ʻOtua ʻaki e ʻulungaanga ko ē ʻo Sētane, that he is a destroyer. Hanga ʻe Sihova fakahaaʻi kia Siope, Siope, naʻa ke ʻi fē ʻaho naʻa ku tautau ai e māmani, ʻaho naʻa ku fakatupu ai, naʻa ku ʻai ai e meʻa fua laine ke fuofua ʻaki e māmani ko eni? Pea taʻofi e tahi ke haʻu pē ʻo ngata he ʻoua naʻa toe haʻu ʻo ʻova mai. That's who I am. Ko au ko e creator. Ko e fakatupu. ʻOku ʻikai ko e fakaʻauha. Pea ko e fakaʻamu ia ʻa e kau ako lēsoni, ke tau hanga fakatokangaʻi ko e konga lahi ko ē ʻo e evil pea mo e meʻa ʻoku hoko ko ē he māmani, ko e ngaahi haʻu ia pea mei he tēvolo, ʻoku ʻikai ko e haʻu ia pea mei he ʻOtua. Ka te tau toki ako ki ai, tau hanga fakatokangaʻi ʻa e ngaahi fakakaukau ko ia. Kae kehe, fakamolemole atu faifekau kiʻi lōloa, ka ʻoku ou tui pē, ʻoku ou fakaʻamu ke mātuʻaki mahino. Ka kiʻi talanoa mai ange. Ko e hā e tali ʻa Siope ki he ʻOtua, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai? He tohi ko ʻa Siope vahe 42 veesi 2 ki he 6. Mālō e faifekau. ʻOku ou tui ʻoku māʻopoʻopo ʻaupito e konga ko eni kimuʻa. ʻUhinga ko e mahuʻinga e konga ko ena ke lave mai ai. Ka ʻikai ke tau laveʻi e konga ko ena, kapau ʻe ʻikai ke tau fanongo lelei ki he konga ko ena ke hanga laveʻi, he ʻikai ke mahino ʻa e tali ʻa ko eni ko ē, ʻo e konga ko eni ko ē ʻe te u lave atu ai. ʻI he tali ko ia ʻa Siope ko eni ko ē ki he ʻOtua pea mo e lēsoni ko eni ʻoku tau ako ai. Manatuʻi naʻa ke hanga laveʻi mai, meimei ko e vahe 35. God has been silent the whole time. And God has been blamed. Kuo tukuakiʻi kovi e ʻOtua ia ʻi he vahe eni ʻe 35. Fakalongo pē ʻOtua. And if there is something, kapau ʻoku ʻi ai ha toe meʻa lahi ange pe ko ha misiona māʻolunga taha ʻe fai ʻe Sētane ʻi māmani ʻi he taimi ni, is that ʻa eni ko eni ko ē ʻoku tau feinga ke mahino ʻi he lēsoni ʻo e uike ni. We blame God for the evil. We blame God for your suffering. Pea aʻu mai ko eni ko ē ki he taliʻi ko eni ʻe Sihova ko eni ko ē, ʻa eni ko ē naʻa ke lave mai mei ai. Who darken my name? Ko hai ʻoku ne hanga ʻo fakapoʻuliʻi ʻa hoku huafa ʻi he ngaahi fakakaukau ʻo e lea taʻeʻilo? Pea ko eni e tali ko ia ʻa Siope ʻi he vahe 42 pea mo ʻene veesi 2. Te u lave pē ki he veesi 3. Tali ko ena ʻa Siope, ko hai ia ʻoku ne fufū ʻa e fakakaukau ʻi he taʻeʻilo? Ko ia kuo u puʻaki ʻa ia naʻe ʻikai te u ʻiloʻi, ʻa e ngaahi meʻa lahi naʻa ke faʻu ʻiate au, ʻa ia naʻe ʻikai te u ʻiloa. Ko e hā nai e ngaahi meʻa, ko e hā nai e ngaahi fakakaukau taʻeʻilo naʻe lea ʻaki ʻe Siope kimuʻa, ʻoku ne hanga ai ʻo admit heni ʻene fehālaaki? ʻUluaki, ko ia pē naʻa ne foaki, pea ko ia pē naʻa ne toe toʻo. Te tau tali e lelei, ta te tau tali e kovi. Ko e kātoa e ngaahi lea ko eni ʻa Siope ko eni, admit ʻe Siope heni naʻe hala. He was wrong. Hili ko ʻene tali e ʻOtua, pea admit heni ʻe Siope, man, I was wrong. Naʻa ku lea ʻaki ʻa e meʻa ʻoku ʻikai te u ʻilo. But because you have mentioned that, ʻoku ke tala mai kiate au ʻOtua, pe ko e hā kuo mau hanga ai ʻo fakapoʻuliʻi pehē ʻi ho hingoa. Tā ko e taha ia e ngāue mahuʻinga, ngāue māʻolunga ʻa Sētane ʻoku ne fai. Let's blame God for the evil and suffering of this world. Let's blame God for the loss of our loved one. Let's blame God for the suffering of our loved one. Let's blame God for the cancer that cannot be healed. Let's blame God ki he ngaahi kovi kotoa pē. But here, tala mai heni he meʻa ko eni ko e lēsoni te tau ako, pea mei he tali ko eni ʻa Siope. That he admit that he did not know. How about us? Fēfē kitautolu Kalisitiane? Te tau fanongo pē ki ai, ka ko ʻene hoko mai pē faingataʻa, we will say the same thing. Te tau kei, ʻikai ke tau admit tautolu ia kuo tonu meʻa ka te tau, mahalo pē te tau kei pehē pē, ʻio, ko e ʻOtua pē naʻa ne foaki, ko ia pē naʻa ne toe toʻo, ka ʻoku hanga heni ʻe Siope ʻo akoʻi mai kitautolu ʻi heni. Manatuʻi ki ai e lau ko eni ko ē naʻa ke, ʻi he ngaahi lēsoni naʻa ke laveʻi mai ai. Manatuʻi ko e wrong view of God is the same as not knowing God. Ko ho hala ko ho view ʻa e ʻOtua ʻi heni, tatau tofu pē mo e ʻikai ke ʻilo e ʻOtua. Naʻe pehē tofu pē ko e ʻuhinga e tali ko ē ʻa Siope. Naʻe hala ʻene view ki he ʻOtua, naʻa ne taʻeʻilo ki he meʻa ko ē naʻe hoko. Ka ʻoku hoko eni ko ha meʻa Ke ne ʻilo ai that God is love and it's absolute. Mahalo ko e konga pē ia ʻa e lēsoni ʻoku ou fie lave atu ai. Konga hono hoko, ʻoku ʻi ai e fakakaukau ʻoku pehē ko e tui ʻoku huʻuhuʻu, pe ko e skeptical faith, pe ko e fakakaukau ko e konga ko eni ko e lēsoni ʻi heni. Ke kiʻi talanoa mai ange ʻi he fakakaukau ʻo e skeptical theism, pe ko e tokotaha ʻoku ʻikai ke ne mahinoʻi ʻa e ʻuhinga ʻoku hoko ai ʻa e kovi, ka ʻoku ne laveʻi ʻa hono ngataʻanga. ʻA ia ʻoku meimei lave eni e tohi ko ia ʻAisea vahe 55, pea mo hono veesi 8 ki he 9. Kātaki ke kiʻi lave mai ai. Mālō ʻaupito e Faifekau. Ko ʻetau talanoa foki eni ki he taimi ʻoku malava pē ai ke tau hanga ʻo fakaʻuhinga leleiʻi ʻa e kovi ko ē ʻoku hoko, ke tau feinga, ke tau fakatonuhiaʻi pē ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tau fanongo he ngaahi talanoa ko eni he taimi lahi ʻoku tau pehē, ko e mate ha kiʻi pēpē, pea pehē leva he kau faifekau, kuo finangalo e ʻOtua ke toe ʻi ai e kiʻi ʻāngelo ʻi hēvani. Ko e ʻuhinga ko ʻene mate ko eni pea ko ʻetau feinga pē foki ke fakatonuhiaʻi pē ʻetau fehuʻi. Ko e hā e meʻa kuo siʻi mate ai, ʻikai ke ʻi ai haʻane kovi mama. Pea tau fai e fanga foʻi fakamatala. Kuo loto e ʻOtua ke toe hoko pē ia ko e ʻāngelo. Pehē ʻe Brad Pitt, tama kuo taʻetui ʻOtua foki ia. Pea ʻoku lahi e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ne hanga tukuakiʻi ai, kau ai ʻene pehē, kuo meʻa ni ʻe hanga he ʻOtua ia fakaʻauha kātoa ʻInitia ko e ʻuhinga ko ʻenau tui ʻanautolu ki he Hinitū. Kapau ʻoku ou tupu hake au ia ʻi ʻInitia, ʻoku ou tui Hinitū, ʻoku tatau nai ʻa ʻeku chance pe ko hoku faingamālie ki hēvani mo ha taha naʻe tupu hake ʻi ʻAmelika ʻi he fonua Kalisitiane? Pea kapau leva te ne hanga ia fakaʻauha kātoa kinautolu ko e ʻuhinga ko ʻenau tui Hinitū, ʻoku fair nai ia ki he ʻOtua? Pea kau leva ai pea mo ʻene pehē he tamasiʻi ia, he mate ʻene faʻē, ʻi ai hono fanga kiʻi tokoua iiki. Pea ʻalu atu e faifekau ia fai ko e fai putu mo e lotu, kuo finangalo e ʻOtua ke hiki atu e faʻē ko eni ʻo ʻalofi ʻi he hau, ʻi he puleʻanga ʻo e langi. Talaange leva he kiʻi tamasiʻi ia ki he faifekau, "What kind of God is that? ʻOku ke malangaʻi he putu ʻeku faʻē he ʻaho ni. Ke ne ʻave ʻe ia ki hēvani, ke tangutu ai he ʻalofi, hangē ha faikava. Kae fēfē fanga kiʻi pēpē, hoku fanga kiʻi tokoua, mo hoku fanga kiʻi tuofāfine iiki ko ē? Ko hai ʻe take care? Cannot he take somebody else?" Ka ko ʻetau ngaahi fakamatala he taimi ʻe niʻihi, ko ʻetau feinga pē ke fakatonuhiaʻi e ʻOtua. He ʻoku pehē leva he kau skeptical theism, ko hono ʻuhinga ko ē ʻo e fakakaukau ko eni, ko kinautolu ia ʻoku nau tui ki he ʻOtua, ka ʻi he taimi tatau, ʻoku veiveiua ʻenau tui ki he capacity pe ko e malava ko ē ʻe he tangata, ke ne hanga ko ē ʻo mahinoʻi ʻa e founga ko ē ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ou kiʻi fie lau mai e konga ko eni ʻaho Tūsite palakalafi 3 ʻoku pehē. Skeptical theism, the skeptical theist is one who believes God has good reason for acting as he does. But given our limited knowledge, we should not expect to be able to know just what those reasons are. ʻOku fakamatala foki e niʻihi ko ē ʻoku nau tui ki he ʻOtua ka ʻoku nau veiveiua ʻi he malava ʻe he tangata ke nau mahinoʻi ʻa e founga ngāue ʻa e ʻOtua. ʻO nau pehē, ʻoku ʻi ai maʻu pē ʻa e ʻuhinga lelei ia ki he meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Ka ʻoku faingataʻa ia ki he tangata ke nau mahinoʻi, ko e ʻuhinga ko honau ʻatamai fakangatangata. ʻA ia ʻi he taimi tatau pē ia, ʻoku malava pē ia foki pea ʻoku ʻi ai pē mo e fakamatala ia ʻa e Tohi Tapu ki ai. Ka ʻoku fiemaʻu pē ia ke tau lau, pea tau mahinoʻi makatuʻunga ʻi heʻetau tomuʻa mahinoʻi ʻa e ʻulungaanga ko ē ʻo e ʻOtua. The skeptical theist is skeptical regarding the human capacity to be aware of or to understand fully God's reason relative to the evil in this world. ʻA ia ko ʻene talamai ko eni ia, ko e tui ia ko ē ʻa e kau skeptical theist. Nau pehē, regarding the human capacity. ʻA ia ʻoku nau pehē ʻoku ʻikai ke maʻu he tangata ia ʻa e foʻi tuʻunga mavahe ke nau mahinoʻi, pe te nau fakatokangaʻi ʻo mahinoʻi kakato ʻa e ʻuhinga ko ē ʻa e felāveʻi ʻa e ʻOtua ki he kovi ʻa ia ʻoku ʻi he māmani. Pea pehē leva, just because one cannot see, for instance, germs floating in the air all around us, it does not mean there are no germs floating in the air all around us. The fact that one does not know what God's reasons are certainly does not mean that God has no good reason. Ko e foʻi meʻa ia ko ē ʻoku malangaʻi mai heni he kakai ko eni, ko ʻetau taʻeʻilo. Mo e ʻikai ke tau maʻu e foʻi capacity, pe ko e malava ke tau hanga mahinoʻi ʻa e founga ko ē ʻa e ʻOtua. ʻA ia foki ʻoku lave ki ai ʻa e tohi ko ē ʻa ʻAisea vahe 55, veesi 8 pea mo e 9. He ʻoku pehē ʻe Sihova, ʻoku ʻikai ko hoʻomou ngaahi mahalo ʻa ʻeku mahalo, pea ʻoku ʻikai ko hoʻomou ngaahi hala ʻa hoku ngaahi hala. He ʻoku hangē ʻoku māʻolunga hake ʻa e ngaahi langi mei he māmani, ʻoku pehē hono māʻolunga ʻa hoku ngaahi hala, pea mo ʻeku mahalo ʻi hoʻomou mahalo pea mo hoʻomou ngaahi hala. ʻA ia ko e ʻomai eni kia kitautolu ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi e kau ako lēsoni. ʻA e ʻikai ko e ʻuhinga ko ē ko ʻetau feinga ke fakatonuhiaʻi e ʻOtua, ʻoku ʻi ai pē ʻuhinga lelei ʻo ʻene fai e kovi ki he faʻahinga e tangata. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ke tau mahinoʻi. Fiemaʻu ke tau mahinoʻi, ʻoku ʻikai ke fai kovi e ʻOtua. ʻOku ʻi ai ʻa e tohi ʻa e tangata ko, ʻoku ʻi ai hono konga kimuʻa hono hingoa ka ko e fakaiku ko Campbell. Ko e hingoa ko ē ʻene tohi ʻoku ui ko e The Hero with a Thousand Face. Pea ko ʻene fakamatalaʻi ko ē ki heni, ko fē ia pē ha feituʻu ia ʻi māmani ʻe tuʻu ai hota foʻi tuhu ke ta tuhuʻi māmani. ʻOku ʻi ai e foʻi myth, pe ko e foʻi fananga ko eni, talatupuʻa ko eni. Ko e kovi, ʻoku nau haʻu ʻo ngāueʻaki ʻa e power and force. ʻA e bad side, ē? Nau haʻu nau kau kovi. Nau haʻu fakamamahiʻi e fonua mo e kakai. Toki haʻu leva e good guys. Haʻu nautolu ia, ngāueʻaki pē foʻi founga tatau. Power and force. Ka ko ʻena kehekehe pē, ʻoku toe kiʻi lahi ange power ko e good guys. ʻA ia ʻoku ʻi ai ko e Batman mo hai Superman, ē? Superhero. Kātoa e kau superhero. Kātoa ʻi fē ia pē. Mahalo ʻoku ui, ʻa ia ko e The Hero with a Thousand Names. Face. ʻA ia ʻe ui atu ia ʻi ʻIulope ko, ui ia ʻi ʻAmelika ni ko Superman. Ui atu ia he ko superhero. Mahalo ʻe ui atu ia ʻi Tonga ko Maui Kisikisi. Pe ko e hā pē. Ka ko e foʻi meʻa ko ē ʻoku hoko, ʻoku ngāueʻaki pē he fili, ʻa e power and force, toe ngāueʻaki pē he good guys, ʻa e foʻi meʻa tatau pē. Ka ko e ʻOtua ia ʻoku ʻikai ke pehē. ʻOku kehe founga ia ko ē ʻa e ʻOtua. ʻOku ngāueʻaki he tēvolo ia e power and force. Ko e ʻOtua ia, ʻoku ne ngāueʻaki ia ʻa e ʻofa. Pea mo e mahino. ʻOku ʻi ai e kiʻi malanga naʻa ku malanga ʻaki, ko e what to know when you don't know. ʻA ia ko e foʻi meʻa mahuʻinga ʻoku fiemaʻu ke tau hanga ko ē ʻo ʻiloʻi as a follower of Jesus Christ. Ko e follower ʻo e ʻOtua, Sihova. Fiemaʻu ke tau tomuʻa ʻilo ʻe tautolu mo tau tomuʻa tali that God is good. Pea ko e lelei ʻoku haʻu meiate ia. ʻOku ʻikai ke haʻu e kovi pea meia Sihova. Pea ko ia ia e makatuʻunga ʻe malava ke tau build up ai, ke tau maʻu e foʻi relationship with God that is based on love and love alone. Sai, ko e talanoa mai ange ki he hū ʻa e tangata tohi Saame ki he fale fehikitaki, pea liliu ai ʻa ʻene meheka ʻi he kovi. Saame vahe 73, veesi ʻuluaki ki he 17. Kiʻi lave mai ki ai Faifekau. Mālō e Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku maʻopoʻopo e fakakaukau ko eni ko ē, ʻo e tui ko ia ʻoku huʻuhuʻu pē, ē? Lahi, taimi lahi e niʻihi ʻoku ui e ngaahi teolosia ia e niʻihi, ʻoku meimei tokolahi ai kuo nau afungia mai ai pē ai ʻi he meʻa ko e sound theology, ē? Mo e foʻi fanongo pē ʻi he foʻi teolosia, taʻe te nau hanga ʻo lau kakato ʻa e Tohi Tapu, ʻo lava ʻo fakakakato mei ai e fakakaukau ko eni ko e teolosia kakato. Ka ko e fakakaukau ko eni ko ē ʻoku ʻi he konga ko eni, ko e tau world, ko e tuʻunga ko eni ko ē ʻoku ou lave ki ai, the world is not getting any better. Mahalo pē ʻoku toe ʻalu ke toe kovi ange, mahalo pē, ka ʻoku ne hanga ʻo talanoa mai heni ʻi he Saame ko ia 73 veesi ʻuluaki ki he 17, ʻi he talanoa ko eni ko ē kia ʻAsafi, ʻi heʻene, ko e tangata fakalaumālie foki, ko e talamai e meʻa heni ʻene laveʻi heni, ko e tangata fakalaumālie. Ka naʻe nofo ʻa ʻAsafi ia ʻo vakai ki he māmani mo e ngaahi meʻa ko ia ʻoku hoko, pea taute ʻe ia ia ʻa e ʻOtua pea mo ʻene ʻofa. Hē? ʻA ia ʻoku sio ia ko ē, sio ia ki he kau faikovi, tuʻumālie e faikovi ia. Sio ia ko ē ki he kau faikovi, ʻoku moʻui lelei ange kau faikovi ia ʻi he kau Kalisitiane, kau kakai ʻoku nau pehē Kalisitiane. Why God, ko e hā ʻoku kei foaki ai he ʻOtua, if it's from God? Ka ko e hā ʻoku kei foaki ai he ʻOtua, ʻuhinga tuʻumālie paʻanga lahi ange ʻa e tokotaha ia ko ia ʻoku ʻikai ke tui ʻOtua ʻi he tokotaha ʻoku tui ʻOtua. Faingamālie ange ia ʻa e tokotaha ia ko ē ʻoku tila mo ʻikai ko ē ke, ʻoku faikovi ʻi he kakai ko eni ko ē ʻOtua. Pea taimi lahi e niʻihi, ko tautolu Kalisitiane, tau nofo faingataʻaʻia. Mahalo pē ʻoku ta faingataʻaʻia ko e fua kavenga, mahalo pē ʻoku ta sio pē ki he ngaahi meʻa ko eni ko ē pea te pehē, laka ange ke te, laka ange ā ke te ʻalu ā pē kita ia ʻo hangē pē ko e everyone else. Ke te hangē pē kita ia ko e māmani. Ko ena, kapau leva ʻoku taʻelotu ia, sio ki he taʻelotu pē ka ko ena ʻoku kei tuʻu lelei pē ʻapi ia. Kei fiefia. Inu nautolu mo konā mo meʻa, fiefia nautolu. Tautolu ni ʻa Kalisitiane loto mamahi mo meʻa. ʻA ia ko e lave mai ko eni fakakaukau ko eni ko ē ki he talanoa ko eni kia ʻAsafi. Ke ne nofo vakai ki he ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko ko ia ko eni ʻi he māmani, pea ne taute ia tui ki he ʻOtua. Pea talamai ki heʻene hū ko ia ko ē ki he fale fehikitaki, naʻa ne toki liliu leva ai, pea ne toki lava ai ke ne focus, pea ne sio fakalelei ai, ki he tuʻunga totonu ko eni ʻoku ʻi ai hotau māmani, hē? Manatuʻi ko e fale fehikitaki, it was all pointing to God, to Jesus Christ on the cross. Pea ʻoku ne talamai leva heni e fakakaukau ko eni ko ē. Kapau leva te tau in the presence of God, pea ʻoku talamai leva heni, there is hope. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻamanaki lelei. Sai. Hanga leva heni he talanoa e lēsoni ko eni ko ē, konga ko eni e lēsoni, ʻo ne hanga ʻo talamai heni kiate kitautolu. Kapau pē te tau focus more on the earthly things, kapau te tau focus more ʻi he ngaahi meʻa ko ia, we will lose, we will doubt God and his love. Te ta hanga fakafehuʻia ʻa e ʻOtua pea mo e ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku talamai heni, haʻu ko ia ko ē ki he fale fehikitaki, talamai naʻe liliu ai ʻene meheka pea mo ʻene mahalo kovi. So, Ko e ʻamanaki lelei ko ē ʻi heni ko ē pea mo e tuʻunga ko eni ko ē ʻo e meʻa te tau ako heni ko e Kalisitiane. That happiness, mo e ngaahi fiefia, mo e ngaahi meʻa ko ia, ʻoku fakataimi pē. But he is pointing to the cross. He's pointing ki he feituʻu ʻoku tau fakatuʻamelie ki ai in the sanctuary, ʻi he fakakaukau ʻo e sanctuary, pe ko e fale fehikitaki. ʻOku ne hanga ia ʻo ʻomai ke tau fakatuʻu maʻu pē ʻetau tui ʻi he ʻEiki. He ko e ngaahi lelei, mo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku fekuki pea mo e kakai ko eni ko ē ʻi he taimi ni, ʻoku fakataimi pē. What God is preparing for us. Tala mai ʻe he folofola ʻoku ne tala mai, the joy cannot compare. Nothing cannot compare to the joy that God is preparing for us. Ko e fiefia ko eni ko ē ʻo e kakai ko eni ko ē ʻoku fai kovi pea mo fili ko ia ko ē ki he maama ko eni, heʻikai ke lava ia ʻo fakatataua ki he fiefia pea mo e ʻamanaki lelei kuo hanga he ʻEiki ʻo teuteu maʻa kitautolu pea mei muʻa. Ko e fakakaukau hono ko ē, faifekau, ke ke kiʻi laveʻi mai ange, ko e free will defense, pe ko e maluʻi ko ia ko ē ʻo e tauʻatāina, ē? Free will. Talanoa mai ange ki he tauʻatāina ko ia ko ē naʻe foaki he ʻOtua kia ʻIvi ko ia ko ia pea mo ʻĀtama, pe ko ʻetau ʻuluaki ongo mātuʻa. Kiʻi talanoa mai ange ai ē, faifekau kātaki. Mālō ʻaupito, ē Tonga. Ko e tohi ko ia ʻa Sēnesi vahe 2 pea mo e veesi 16 mo e 17. Pea naʻe fekau ʻe Sihova ko e ʻOtua ki he tangata ʻo pehē, ʻE ngofua ʻa hoʻo kai mei he ʻakau kotoa pē ʻo e ngoue. Ka ko e ʻakau ʻo e ʻilo ʻo e lelei mo e kovi ʻe ʻikai te ke kai mei ai, he ko e ʻaho ko ia te ke kai ai, ko e moʻoni te ke mate. Ko e foʻi tauʻatāina eni, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange kia ʻIvi pea mo ʻĀtama. Pea, ki he niʻihi tokolahi, ʻoku tau pehē, ko e foʻi palopalema eni. ʻA e tauʻatāina ke fili ko ē ʻa e tangata. ʻOku pehē fakamatala ko ē ʻo e lēsoni, that evil is because it's the outcome of human misusing the free will, pe ko e freedom of choice. Misusing the freedom of choice. ʻA ia ko e mamahi mo e faingataʻa ʻi heʻene hoko ki ha taha, ʻoku meimei makatuʻunga ia, ko ʻetau misuse ko ē ʻa e freedom of choice. Hangē pē ko ē naʻa ku lave ki ai ʻi heʻeku introduction ʻanenai, ʻe malava pē ia, ko ʻeku fili ʻaʻaku ia he tauʻatāina, ke u fai e meʻa, ka ʻoku against ia pe ʻoku ne maumauʻi ia ia e design law ʻa e ʻOtua, therefore, ko ia ai, ʻe malava ke u aʻusia ʻe au ia e langa, mamahi, mo e faingataʻaʻia ko e ʻuhinga ko ʻeku fili. ʻI ai leva pē mo e taimi ʻe taha, ko e fili ia ʻa e taha kehe. ʻOku fili ia ke fai ʻe ia ia ʻene foʻi fili tauʻatāina, pea ʻalu ia ʻo konā, pea lele mai ia he hala, ʻo ʻekisiteni mai ia ki heʻetau meʻalele, pea tau faingataʻaʻia ai mo tautolu ia, ko e fili ia ʻa e tokotaha kehe. ʻA ia ko e misuse, ko e human misusing free will. Tau aʻusia ai ʻa e mamahi, langa ʻo aʻu pē ki he mate. Sai, ko e fehuʻi ko ē ʻoku ou fakakaukau ki ai, ko e hā leva ʻoku fuʻu mahuʻinga pehē ai ʻa e foʻi meʻa ko eni ko e free will, kapau ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua, ko ia ia ʻe malava ke fili hala ai e tangata pe ko e ongo mātuʻa, pea ʻe hoko mai ai e kovi ki māmani. Kae kei mahuʻinga pē ia ki he ʻOtua ke ne foaki ʻa e tauʻatāina ke fili. Why is free will, pe ko e freedom of choice, so important? Kapau ko ia ʻoku malava ko ē ke hoko mai ai ʻa e fili hala mo e faingataʻaʻia. Lave pē ki ai ʻa ʻetau lēsoni ko C.S. Lewis. Lolotonga pē ko ē ʻe malava ke hoko mai e faingataʻa, ko ʻetau misuse ko ē ʻa e free will. Ka ʻoku ne toe pehē pē ʻe ia ia, but this is the only way. Fakatokangaʻi. This is the only way ʻe malava ke hoko ai ʻa e true love. ʻE malava ko ē ke hoko ai ko ē ʻa e true love that bring the full joy is freedom of choice, free will. Ko e foʻi meʻa ia ʻoku ne hanga ʻo fakamahinoʻi mai kiate kitautolu heni, ʻa e defense ko ia ʻo e free will. Fiemaʻu ia ke tau, neongo pē ʻoku lahi ai, ʻoku ʻi ai mo e lave ʻetau ako lēsoni ʻe taha he ngaahi lēsoni kimuʻa. Naʻe ʻomai e foʻi fakakaukau, as long as there is free will, the possibility for sin ever remain. As long as there is free will. Ko e foʻi faingamālie ia ko ē ke make wrong choices will always be there. Pea naʻa ku kiʻi fakakaukau ki ai. Pea fehuʻi mai he tokotaha kiate au, kapau ko ia ia, tā ʻoku kei ʻi ai pē possibility ia ko ē ke toe repeat ko ē ʻa ʻĪteni ʻi he Selusalema Foʻou. Pea u talaange ʻikai. Number one, kuo ʻosi pehē mai pē folofola ia, and sin will rise no more. Ka ko e common sense ko e fehuʻi, ʻe anga fēfē ʻa e rise no more ko ē ʻa e angahala? We gonna be better people in New Jerusalem. Even compare ki he kau ʻāngelo ko ē naʻe ʻi he langi. They didn't see the cross. They didn't see what sin can do. ʻI hēvani, kuo tau ʻosi sio kitautolu ia ki he kolosi, pea mo e ola kovi ko ē, ʻo e kovi, ʻo e angahala. Ko Sētane naʻe kei feʻaluʻaki pē ʻi langi mo māmani. Until the cross. Ko e ʻuhinga, hili ange ko ē kolosi, naʻe sio kātoa e kau ʻāngelo. Lave ki ai pē ʻene kaunanga. Nau sio pē pea ko ʻenau tatali, mo ʻenau fakakaukau, would Jesus go all the way? Pea ko e lea ko ē naʻa ke lave ko ē ki ai ʻanenai faifekau, ʻi he tangi ko ē ʻa Sīsū, "My God, my God, why have you forsaken me?" Ko e hā kuo ke liʻaki ai au? Hangē ko hoʻo lave, fuofua taimi eni ia ʻikai ke toe lava ai ʻa Sīsū ke ne ongoʻi ʻa e foʻi connection ko ia. Ko e foʻi new experience eni ia. Ko e new territory eni ia kia tatau pē Tamai pea mo Sīsū. Ke hanga he angahala ʻo vaetuʻua ʻosi. Pea ko e tangi ko ia ē, ko e tangi, ʻikai ke u toe ongoʻi ʻe au ia. Ko e māvae ko eni, ko e māvae ʻosi. Pea ko e vakai ko ē ʻa e kau ʻāngelo, naʻa nau tatali ki he foʻi mōmeniti ko ia. Pea pehē ai ko ē ʻe Sīsū, neongo pē ʻoku ʻikai ke u toe sio atu au Tamai, ʻikai ke u toe, I don't feel you anymore. I don't see you. I don't understand. I don't know what is going on. Ka ko ʻene lea fakaʻosi naʻa ne pehē ia, "Into thy hand I commit my life." Ē? Ko e pehē ia ʻe Sīsū, neongo pē ʻikai ke u sio atu, ʻikai ke u mahinoʻi, but I know you. I know what you like. And I trust you. Even I don't see you, I don't feel you, but I trust you enough to place my life in thine hand. Sio ko ia e kau ʻāngelo. ʻIkai leva ke toe lea atu ʻa Sētane. No. And that's, ko tautolu, we will be eternally sealed. Pea neongo pē ʻe kei ʻi ai pē free will ia kitautolu ʻi he New Jerusalem, but we are better people. We have eternally sealed by the love of God. Ko ia te ne hanga ʻo silaʻi kitautolu Pea ko e ʻuhinga, he ko ia pē ʻa e foʻi meʻa ko ē te ne malava ke ne hanga ʻo create mo fakaʻatā ke ʻi ai ʻa e ʻofa moʻoni, is free will. If there is no free will, no independence, no love. Pea ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai pē ia. ʻOku kei ngāue mai pē ʻa e ʻOtua ia. Neongo pē ʻene matamata faingataʻa. ʻOku ʻiloʻi mo ʻafioʻi he ʻOtua. Ko eni pē ʻa e foʻi meʻa ko ia. Ke ne hanga ʻo fakakakato. Pea ko ia ʻa e kiʻi konga ko ia kuo fai e aʻu ko ē ki ai. Sai. Ko u tuku ke u toe kiʻi lau atu e kiʻi fehuʻi ko eni, ke fakaʻosi ʻaki e talatalanoa ko ia ʻo e efiafi ni. Mahalo pē ko e konga fakaʻosi eni ko ē ʻeta lēsoni mo ʻeta talanoa he efiafi ni. Talanoa mai ange. Pe te ke fiemaʻu ha taha ʻoku talangofua, ʻikai toe ʻi ai haʻane fakakaukau, pe ko hono loto ke hoko ia ko ho ʻofaʻanga. Ko ʻetau talanoa ia ko ē ki he freedom of choice, ke ke toki hanga ʻo fakakakato mai ai. Mālō e faifekau. Ko e fakakaukau ko eni ko e, ʻo e free will. Ko e free will, ko e result ia of love. Ko e force is result, ʻo ko e dictator mo e force, ko e result ia, ko e force, ko e result ia dictator, ko e tokotaha dictator, which is not love. ʻA ia ko ē kuo ke ʻosi laveʻi mai ai ʻe koe heni. ʻA ia ʻoku ne ʻomai ʻene fakakaukau ko eni, pe anga fēfē ke tau fili haʻatau ʻofaʻanga, ko e ʻofaʻanga ko ia ia, ʻoku talangofua, he has, that person or that something has no saying or feeling or anything. ʻA ia leva ko e fakakaukau ʻoku ne tala mai heni, ko ʻene reaction pe ko ʻene meʻa ko ia ko ē te ne tala mai. Tala mai he tohi ko ia Teutalōnome vahe 7 veesi 12. Pea ko ia ʻe hoko ʻo pehē kapau te mou tokanga ki he ngaahi fakamaau ni, pea tauhi pea fai ki ai, ʻe fai kiate koe ʻe Sihova ko ho ʻOtua ʻa e fuakava mo e ʻaloʻofa, ʻa ia naʻa ne fuakava ai ki hoʻo ngaahi tamai. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo tala mai heni e fakakaukau ko eni ko ē ʻi he lēsoni heni. Ko ʻetau reaction pe ko ʻetau ki he ʻOtua pe mo e ngaahi, kapau naʻe ʻikai ke toe, kapau naʻe ko e ʻOtua, kapau naʻe ko tautolu, naʻe control pe dictator kitautolu. How would we react? Pea kapau ko tautolu mo haʻatau meʻa ʻoku tau maʻu pe ko e fili ki heʻetau ʻofaʻanga, that person, ʻoku ne ʻomai ʻene fakatātā ko eni ko ē ʻa e lōpoti, ka ki hūfanga fakatapu ko e kiʻi kulī lōpoti. ʻA ia ʻoku ne ʻomai ʻo fakapolokalama e kulī ia ko eni ia, ke ʻoua toe uʻu, ke ʻoua kalou fakapolokalama ia ke ʻoua ʻi ai ha ngaahi kutu fisi, pe ko ha ngaahi meʻa pehē ni ʻi he kulī ko eni. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo tala mai eni, te tau fili ha kulī pehē pe te tau fili ha kulī ʻoku react ʻi heʻene anga ʻene fakafeangai pē ʻa ia kiate kitautolu. Pea ʻoku ne tala mai, ko e hā e meʻa te tau fili ki ai? Ē? Tala mai leva he Siosiua vahe 24 veesi 15, pea kapau ʻoku matamatakovi kiate kimoutolu he tauhi ʻa Sihova, mou fili he ʻaho ni, ʻa ia te mou tauhi pe ko e ngaahi ʻotua naʻe tauhi ʻe homou ngaahi tamai, ʻa ia naʻe ʻi he kauvai ʻe taha ʻo vai lahi, pea ngaahi ʻotua, ki he ngaahi ʻotua ʻo e kau ʻĀmoli ʻa e fonua ʻonautolu ʻoku mou nofo ai. Ka ko au mo hoku fale te mau tauhi ʻa Sihova. Sai, kapau leva te tau fili ʻa e tokotaha fili ke react pē kiate kitautolu, has no saying, has no, ʻikai ke toe ʻi ai haʻane fili kae, ko e hā pē meʻa ʻoku tau tala atu ke ne fai mai ko ia pē. I think that person pe ko e tokotaha ko ia will obey you out of nothing, obey you out of fear, obey you out of no feelings. ʻUhinga he ʻoku force, ʻoku ʻikai ke tauʻatāina ki heʻene fili. Pea ʻoku ne hanga leva ai ʻo fanauʻi leva ai ʻa e fakakaukau ko e no relationship. There is no relationship ʻi he fakakaukau ko eni. ʻOku ne tala mai leva ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha relationship heni. He ko e relationship, ko hoʻo fakafeangai ki he tokotaha ko ia, pea tauʻatāina, fakafeangai tauʻatāina ki he tokotaha ko ia, pea fakafeangai tauʻatāina e tokotaha ko ia kiate koe. Ko e relationship ia pe ko e love, ʻa ia ʻoku fakaʻānaua ki ai e ʻOtua kiate kitautolu ko ia e faʻahinga ko ia ʻo e tangata. Konga hono hoko ʻoku pehē, konga fakaʻosi eni, ʻoku pehē konga fakaʻosi. Love and evil. Ko e ʻofa pea mo e kovi. Talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e falala kia Sihova, neongo ʻa e faingataʻa ʻa e fononga. Kiʻi lave mai ange ai e faifekau kātaki. Sai, mālō ʻaupito, Tonga Lomu, ko e konga mātuʻaki mahuʻinga eni. ʻOku ʻi ai e ngaahi veesi ʻoku ʻomai, ko e hangē ko e tohi ko ē ʻa Loma, vahe 17, vahe 8 veesi 17 mo e 18. He ʻoku ou pehē ʻoku ʻikai ngali ke fakatatau ʻa e ngaahi mamahi ʻo e moʻui ni ki he nāunau ʻa ia ʻe fakahā kiate kitautolu. ʻA ia ko e hangē pē eni ia ko hono ʻomai ʻa e ʻofa fakafelāveʻi pea mo e mamahi pea mo e faingataʻaʻia ʻoku tau tofanga ai he taimi ni. Hangē ʻoku kiʻi fakaʻaiʻai mai ke tau pehē mo tau fakatokangaʻi ʻe toe lahi ange mo lelei ange ʻa e meʻa ia te tau maʻu ʻe tautolu ia ko ē ʻi hēvani, ʻi he mamahi ʻoku tau fehangahangai mo ia ʻi he moʻui ko eni. Ka ʻoku ou tui e faifekau kapau ko ia ha meʻa ʻe mahuʻinga ia kiate au ʻi he konga ko eni. Talanoa mai, ʻomai he fakaʻosi, talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e falala kia Sihova. Neongo ʻa e faingataʻa ʻo e fononga. Ko e meʻa ko ia ʻoku ou fie fakatokangaʻi ko heni, ko e falala ʻoku makatuʻunga ia ʻi he ʻiloʻi. Ko ʻete tui ko ē mo ʻete falala ko ē ki ha taha, ʻoku makatuʻunga heʻete ʻiloʻi. Kapau te ke tala mai tuʻo nima kia au e faifekau, te ke tā mai. Pea tuʻo tolu, ʻikai pē ke ke tā mai koe. Pea ke tala mai ʻo, siʻi, ko ʻene meʻa pē te u taaʻi atu au. Tuʻo fā, ʻikai pē ke ke tā mai. Ko ʻene tuʻo nima ko ē, ka hoʻo tala mai te ke tā mai, pea ʻikai ke ke tā mai. Fēfē hoʻo tala mai ko ē tuʻo ono? Ko e tala mai ko ē te ke tā mai he tuʻo ono, ke pehē te u tui ki ai. Ka ʻo kapau ko e foʻi taimi kotoa pē ʻoku tala mai ai hangē ko e talaange ko ē kia Sīlia, sai pē te u toe taaʻi atu. And every single time, ʻoku ke fai hoʻo meʻa ko ē naʻa ke talaange ko ē te ke fai, te ke tā atu, pea ke tā, te ke tā atu, pea ke tā. Every single time. Pea kapau pē ko e tuʻo 300 ē, pe ko e tuʻo 332 ia, hoʻo talaange te ke tā atu, kuo ne ʻosi mahinoʻi pē ia, kuo pau ke ke tā mai. ʻOku build ʻa e tui pea mo e falala ʻi hoʻo tauhi vahaʻa ʻoku fai. Pea pehē pē ʻetau falala ko ē ki he ʻOtua. Ka ko e ʻuhinga foki ko e ʻOtua he taimi ni pea hangē ko ē ʻoku tau lave ki ai. Teʻeki te ke lava ʻe koe ia Tonga Lomu ke ke tala mai kiate au ha foʻi taimi tuʻo taha kuo taʻefaitotonu atu ai e ʻOtua kia koe. Pea ko e meʻa ʻoku ou fiemaʻu leva ia heni, ʻe makatuʻunga ʻi heʻetau view ko ē mo ʻetau mahinoʻi ko ē ʻa e ʻOtua, ke ne hanga ʻo langaʻi e falala. Ke tau ʻiloʻi, ke u tala atu ko e ʻOtua lelei, ko e ʻOtua ko e ʻofa, pea u maʻu pea mo e mahino ko ē ʻo e foʻi tuʻunga ko ia. He ʻoku ʻilo, ʻoku teʻeki ai pē ia ha taimi ia ʻe taʻefaitotonu ai e ʻOtua. Pea u ʻiloʻi, ko e ʻOtua ia ko eni ia, ʻoku ʻikai liliu ia ʻo fakatatau ki hoku ʻulungaanga. Ko ʻene ʻofa mai ko ē ʻaʻana ia kiate au taʻeliliu ia. He base ia on who he is. God is love. Neongo pē ʻoku taʻefaitotonu fakatatau ki he lau ko ē ʻa Tīmote, 2 Tīmote vahe 2 veesi 13. ʻOku ou taʻefaitotonu au ia pea u feliuliuaki, ka ʻoku hā e ʻOtua ia. Tuʻu maʻu pē ia ʻi hono tuʻunga, ko e ʻofa ia. Pea ʻi heʻeku feliliuaki ko e ʻuhinga ko e tauʻatāina ko ē ke u fili, ʻoku ou experience ai pē langa mo e mamahi mo e faingataʻaʻia. Ka ʻoku taʻe liliu pē tauhi mai ia ko ē ʻa e ʻOtua ia kiate au. Pea ko e mahinoʻi ko ē e foʻi tuʻunga ko ia, ʻoku ne langaki leva ia ʻiate au ʻa e falala kakato. What is the picture of God that is in your mind? Ko e feinga foki ko ē ʻoku tau mahinoʻi ʻe tautolu ē ko e sheer power, pe ko e absolute power ʻa e ʻOtua ia. Pea neongo ʻetau talanoa ko eni ko ē ki he ola lelei ko ē ngāue ko ē ʻa e tēvolo ia. Ko e sheer power, ʻosi mahinoʻi ʻe tautolu taʻefehuʻia ia ko e ʻOtua ia. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e tohi heni, ko e tohi ko ē, ko e God with Us. Ko e taha ia he ngaahi tohi ko ē ʻa e tangata faʻu lēsoni ko eni ē, ʻa John C. Beckham. Ka ʻoku ʻi ai ʻene kiʻi foʻi konga heni te u kiʻi lau vave atu pē. Ka ko e konga ko ē ʻene kiʻi fakamatala, mahalo te u fakamatalaʻi atu pē. ʻE ʻikai ke hanga ʻe Sētane ia ʻo feingaʻi ke ne hanga fakafepakiʻi e ʻOtua with sheer power. He ʻoku ne ʻosi ʻilo ia ʻe ia. Ka ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke ne malava ko ē ke ne hanga ʻo fakafepakiʻi pe fai e foʻi tau ko eni, base ʻi he sheer power, pehē leva ʻe ia ai he kiʻi foʻi palakalafu ko eni. While the devil cannot defeat God's kingdom by force, his strategy is to bring God's kingdom down by undermining confidence in God's goodness and love, so that creatures distrust God, resulting in the breaking of love relationship. ʻIkai ke ne tauʻi ʻe ia ia ʻaki e sheer power. Ko ʻene foʻi feinga leva ʻana ia ko ē he taimi ni ia, ne feinga ʻe ia ia ke ne hanga ʻo downplay ʻa e ʻulungaanga pea mo e goodness of God. Ko e ʻuhinga ke create e distrust ʻi he kakai ki he ʻOtua. ʻAki hono vali e foʻi fakatātā ko eni ko ia ʻia Siope. Ko e hoko mai ko ē ʻa e evil pe ko e kovi, ko e haʻu mei he ʻOtua. Pea tau fakafehuʻia, pea tau distrust, pea tau push back. Ka ʻoku fiemaʻu ke tau hanga mahinoʻi that God is love and love alone. Mālō Faifekau. Ko e konga pē ia ko ē ke fakaʻosi atu ʻaki e talanoa e efiafi ni. Ko hoʻo talanoa mai ki hoʻo mahinoʻi ʻa e kolosi ʻi he kovi ʻoku tupulaki ʻi he māmani ko eni ʻoku tau moʻui ai. Mālō Faifekau. Mālō, tuku pē ke u fakaʻosi ʻaki e Loma vahe 8 veesi 18, he ʻoku ʻikai ngali ke fakatatau ʻa e ngaahi mamahi ʻo e moʻui ni ki he nāunau ʻa ia ʻe fakahā kiate koe. Ko e on the cross ʻi he funga kolosi, ʻoku hā mataʻāʻā mai ai ʻa e ʻofa taʻefilifilimānako ʻa e ʻOtua. That suffering, ko e mamahi pea mo e ngaahi tukuakiʻi kovi mo e ngaahi tā naʻe fai kiate ia. Even death, it was supposed to be us. Ka ʻoku tala mai heni Loma vahe 8 veesi 18, ʻoku ʻikai ke fakatataua ʻa e ngaahi mamahi ʻo e moʻui ni ki he nāunau ʻa ia ʻe fakahā kiate kitautolu. If it wasn't for the cross, kapau naʻe ʻikai e kolosi, there is no hope that this suffering will end. The happiness through that cross. Ko e fiefia ko ia fakafounga ʻi he kolosi mo e meʻa ʻoku teuteu tau ʻamanaki ki ai. It's everlasting. Kapau naʻe ʻikai e kolosi, ko e suffering mo e evil ʻoku tau fekuki pea mo ia. Manatuʻi ko e ngaahi evil ʻi he hū mai ko ia ʻa e angahala, naʻe hū mai evil mo e ngaahi, hū mai leva e angahala mo e ngaahi evil kehekehe, natural evil, moral evil, ko e kātoa e ngaahi evil ko eni ko ʻene hū mai ia, ka ʻoku ne tala mai heni, kapau naʻe ʻikai e kolosi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki lelei, pea ko e ʻamanaki lelei eni, ʻoku ʻikai fakatataua ʻa e ngaahi mamahi ʻo e moʻui ni ki he nāunau, pe ko e lelei ʻa ia ʻe fakahā kiate koe pea mo au ʻi he ʻaho ko ia te ne toe foki mai ai. Remember, God's will is for you not to face the suffering. Not everything in this world is God's will. The suffering, it's not God's will. The evil, it's not God's will. Kātoa eni ʻoku ʻikai ko e finangalo eni ʻa e ʻEiki. Taha pē finangalo ʻa e ʻEiki, ko e finangalo ʻa e ʻEiki. Ke ne talanoa mai ko eni ko ē ʻi he taimi ni, ʻi heʻene laveʻi mai ko ia ko ia, ʻi heʻetau veesi lauloto, te ne holoholoʻi e loʻimata kotoa. Manatuʻi, vahe ʻuluaki pea mo e vahe 2 Sēnesi, ko e finangalo pē ia ʻa e ʻOtua, it was perfect and that is God's will. Hū mai leva e vahe 3, ʻo aʻu mai ai, ʻo fai mai ai, ʻo aʻu mai ai ki he vahe 21 eni, ko e veesi lauloto ia ko ia ʻo e uike ni. ʻOku ne tala mai leva heni, ko ʻene God's will, ke ne holoholoʻi e loʻimata kotoa. Ke ne hanga ʻave kitaua ki ha ʻapi ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha mate, ʻikai ke toe ʻi ai ha mamahi, ʻikai ke toe ʻi ai ha faingataʻaʻia, ka ko e fiefia pē. Ko ia pē ʻa e kiʻi fakakaukau nounou ʻe Faifekau, ko e faingamālie ko eni ʻoku ou kole atu ke ke hanga ange ʻo fakamāʻopoʻopo mai. Fakamāʻopoʻopoʻi mai ange lēsoni ko ia ko ia ʻo e uike ni. ʻI he konga nounou pē. Fakamāʻopoʻopoʻi mai ange lēsoni ʻo e uike ni, pea ka hili ia, kātaki, hili pē hoʻo fakamāʻopoʻopo pea ke lotu tuku mai pē, ke tau lava ai pē ʻi he lēsoni ko ia ʻo e uike ni. Mālō. Sai, mālō ʻaupito Faifekau, pea kapau ʻe toe ʻi ai ha fakamāʻopoʻopo te u malava ke u feinga ke fakahoko ʻi he lēsoni mahuʻinga mo lelei ʻo e efiafi ni. ʻOku fakamahinoʻi mai he lēsoni ko e kovi, ko e palopalema. The problem of evil. Ko e palopalema ʻo e kovi, ʻo e faingataʻa pea mo e ngaahi meʻa kotoa ko eni ʻoku tau fekuki mo tau fehangahangai mo ia ʻi he moʻui ko eni. Fakaʻosinga e lēsoni ʻoku ne talanoaʻi mai ai ʻa e mahuʻinga ko ē ʻo e foʻi koloa pe ko e meʻaʻofa mahuʻinga ʻa e ʻOtua kuo ne foaki maʻa e tangata, ʻa e tauʻatāina ke fili. Pea lolotonga pē ko ē ʻa e malava ke tau ʻeke, for how long, ʻoku ke tokanga mai nai. Fiemaʻu ke ta hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e mahuʻinga ke ta hanga ʻo fai e fili mahuʻinga ko ē ʻo e moʻui, ke ta mahinoʻi who God really is. Pea ʻoku ou tui Faifekau, mahalo pē naʻa kuo hangē kuo ongo ko ha cliché, ʻoku ou lea maʻu ʻaki pē, ka heʻikai te u lava ʻe au ia ke u fakamamafaʻi feʻunga ʻa ʻeku tui taʻetoeveiveiua. ʻOku ʻofa mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, pea ʻoku ne hanga ʻo ʻafioʻi, lolotonga pē ko ē ʻa ʻetau tō mo humu mo ʻetau ʻalu mo foki, ʻutu mo lilingi. ʻOku ne kei tui taʻetoeveiveiua pē, ko e mōmeniti ʻe hanga ai ʻe he faʻahinga ʻo e tangata ʻo fakatokangaʻi ʻa e ʻOtua ʻi hono tuʻunga totonu. And how deep God's love for us. Pea ko ʻetau aʻusia e foʻi tuʻunga ko ia, ʻoku feinga mai e ʻOtua, ko e mōmeniti ʻo ʻeta aʻusia pe ko ʻeta fōngia ʻi he ʻofa ko ē naʻe tomuʻa ʻofa mai ʻaki he ʻOtua kiate kitautolu. ʻOku lave ki ai e tohi ko ia ʻa 1 Sione, ʻoku mau ʻofa atu, he naʻa ke tomuʻa ʻofa mai koe kiate kimautolu. Ko ʻeta fili ko ē ke ta fakapapauʻi e tuʻunga ko ia, ʻe ʻikai toe ʻi ai ha meʻa he moʻui te ne malava ke ne fakamāvae kitautolu pea mei he ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakamālō atu. Ko ha lēsoni fungani māʻolunga mo fakaʻofoʻofa pehē. Lolotonga ko ʻemau talanoa ki he faingataʻa ʻo e moʻui, ka ʻoku ke fakahoʻata mai ai ʻa e lelei pea mo e fakaʻofoʻofa ia ʻo e ʻAfiona. Pea ko ia ʻoku fiemaʻu ke mau hanga fakatokangaʻi ʻe ʻOtua, ke ʻoange ʻa e tuʻunga totonu. Ko e kovi, langa, mamahi, faingataʻaʻia pea mo e mate. Ko e ola kovi ia ʻo e maumauʻi e fono ʻa e ʻAfiona. Pea ko e maumau fono, ko hono nunuʻa kovi ʻa e ngaahi faingataʻaʻia kuo mau talanoa ki ai, ʻEiki. Pea ko e haʻu kotoa ia, pea mei he tēvolo. Ko e ʻAfiona ko e ʻOtua ʻoku lelei, pea ʻoku haʻu pē ʻa e lelei ʻataʻatā pē pea meiate koe. Pea ko ia ʻoku mau lotu atu, tuku muʻa ke fakafonu ʻaki ia homau ngaahi loto ʻa e foʻi ʻata mo e ʻīmisi ko ia ʻo e ʻAfiona. Ko e mōmeniti te mau fakatokangaʻi kakato ai pea mau tali, pea hoko ia ko ʻemau mahino mo ʻemau aʻusia. We will never be the same again. Mau fakamālō atu, ko e akoʻanga ni. Tataki ai kimautolu, ʻEiki, ke toe vāofi ange mo e ʻAfio, huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.